be mashaka awuzona laphutisana imina BG loyi nga hacinela fana loyi va ngo John Doe angoma hi ku xitwani ya mutlhari tlalile ngopfu ni twana ni mgwena Gwenzeni chata ungayikinyela vavasati Gwenzeni chata ungayikinyela vavasati John Doe Gwenzeni chata ungayikinyela vavasati John Doe Gwenzeni chata ungayikinyela vavasati ya yo karhala hina hi vakwaxi lava va ku loko va famba ukon'wanini ntirho wa vona ku gwimba malona va dlaya tinguluve va tlantsisiwa maparaka va celisiwa swikhele va heleketisiwa switulu ni bala wena John Doe u nga suketana munhu wa mukulu ta vula makenekene u ya exitudio wa yimbelela mina u ku mina hi mina disbomba u ku mina nteyinini a na mhaka na wena mina ndzi chadelile a mchadwa ku tlhawuta ni nga ku vitananga a wu tela yini a ni vitaniwe hi kunyata wu hi mhaka ma hi ndo u nga tivitisanga swoleswo hi ku loko mina ni nga ku vitananga a ku na loyi nga ku vita ku ta wena hi ku za u n'wi tiva kunyata loyi hi koni ra mina se u lava yini ka mchado wa mina u tlha u fika u tleva ni manghungu u dya swakudya swa mina u tlha u longa ni swin'wanyana u muka na swona u fikeka ka wena u ku mina ni phamelisa ku dya swa teka weyi munhu weti hinkwayo ni raxanga mahanga a wu la ku tirha a wu la ku maha nchumu ntirho wo loko famba u jekela lomu muchadweni u ta teka swakudya swa vanhu u muka na swona a wu sweki kaka wena hi karhalile timhaka ta wena u ni mina ni tekiwe hetseni xikondo ni famba hi yo Portugal tlhalivi ya ni ta chade hi yo a wu hetseni njeko yo pfela swa mali ya wena swa ni nga yivaka yangwa swi hetanga ku hakela swi heli ni nga se fika na aeroport hi vanhu va ku phela hina a ya Santoni munhu a gamaku a Santoni ka phela ku tlula Europa u nga kompara ra Santoni ni Europa lomu ni ngo tshama tlhelweni ka valungu a loko ni ehlelile mbedweni ka mina loko ni ku pfuka ku endlela mulungu a gubhuta mbhedo wa mina mulungu ni tlhela ni khwelisiwa movha lava nga ni fambisani valungu loko ni pfuka ni nghena ka restaurant a no chelela swakudya hi valungu wa Santoni wa fika va ku lomba xipoti u yota ku mara leyi nga tshama kona la u gama u vota ni bola swa ku wena wa phela u tlula mina u ni mina ni nga etlela kona vo hlongola ngwana ni nghena ni etlela a ni yali hambiloko a no etlela hansi ka buluwa i buluwa la Europa na ku tlula Santoni wa swi tiva ku phela vhiya wena kumbe u tiva ku famba hi khwantamu na va mu rhuketela va ku loko mi nga xixiki loko se etlela na getela ka xixiki munhu la a ka xixiki munhu a swona lero hi le famba hi vhiyano mi famba ko famba Europa hi famba matiko tiva matiko hinkwawo hi fambela henhla moyeni se wata wena lomu u ta ku hi kona uma leswi wa yitsenji leyi u bala ku yona elendenzasa ya xitwani a muzika loyi u nga ni cinisa mahala ku kala ni ku ni nyika ni dya xikondo ni hamba ni yimbelela ni mahisilekiso mela tikweni u nga ni nyiki mali ya mina mali hinkwayo a wu hamba u dya wena un'wanyani u famba u pfumela ku hakela hi swakudya ni khumbula siku leri hi nga ya murhombeni va fika va hakela hi timbaweni mbuyangwana ta ku vhunda loko u ta swa ku timbaweni ti vhundile u ku makwakwa a leswi dlaniwe ku tini hi ntamu va u leswaku timbaweni ti bolile no jika ni swi diba se nyamutlhe wena wa famba u khulumela nyawusese hi mina yo shit hi la u chati hi mhaka muni a ni hi swa ku mani na homu wo la ku chata ni homu wena wo la ku chata ni homu ka hi hamba wa chata u nga ta hi pfinyela vavasati u maha leswi rhandza ni gwala u hamba u phuza u kanye u gama se u famba u tidyakuso to dyakela vavasati va hina ka hi homu ta hina hi karhalile wena u te mina aka mina a huku para hi yenela ku la ku hi rhanga hi ku yiba hi ta kota ku enela para ni ta ku gwela huku liya hi yo yi kuma na hi jokotela mavele ka mina hi ku kwata ni hi bukutela mbuyangwana yi mpfimba yi gama yi fa a ni ya rivhela yi gama yi kuluka siku leliya hi talile se u nga fambi u bala mchumu leyi u nga yi vona siku lin'we hamba u gwetela vanhu ku pompo a tiko hinkwalo leyi no ku gwela mina ene lexi nyenyentsaka ku khuluma ngopfu hi mina we wo ngwenza ku hanya hi masa ni tihlampfi ni salada futhi siku loko yo salada swa yantswa va hi nyenyenzi hi kombela u chata Gwenzeni chata ungayikinyela vavasati Gwenzeni
chata ungayifinyela vavasati chondu ngwenzeni chata ungayifinyela vavasati chondu ngwenzeni chata ungayifinyela vavasati